Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Ass-akini akka d-tettwalim d ass n ttlata, 27 décembre 2022, attan d 9 srid seg Tizi Uzzu, ad d-nawi ɣef kra n temsal, ladɣa tin yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ad d-nuɣal ɣer kra n wayen i d-yellan iḍelli, yella wayen i nezgel ur t-id-newwi ara, ad d-nuɣal ɣur-s. Yella wayen diɣenni ara d-nesqerdec, ad nwali d acu yellan deffir-s. Akken teẓram, tella-d iḍelli yiwen unejmuɛ ordinaire, ad t-id-nini s trumit, c'est plus simple, une assemblée générale ordinaire, anda iɛeggalen neɣ les membres, donc l'ASSPA, la JSK, les actionnaires, le conseil d'administration, sqerdcen tamsalt le bilan 2021, mazal win 2022, alamma d qabel akka, di teswiɛt-akini ara t-sqerdcen. Donc, d aseggas n 21, akken teẓram, di yennayer armi d septembre, d la direction iɛeddan yellan uqbel n Crif Mellal, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, i yesselḥan tarbaɛt. Umbeɛd di septembre d asawen, armi d décembre, taggara n useggas, donc, d la direction neɣ tanemhalt akini n Yazid Yarican i yeṭṭfen le relais, akken qqaren, bac tkemmel armi d taggara n useggas. Donc, 4 chur. Umbeɛd, deg imir ar tura, d la direction n Yazid Yarican i iqeddcen ɣef uqerruy n l'ASSPA, la JSK. Donc, hedren, sqerdcen ɣef temsalt-akini, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ayen d-nnan, ur d-wwin ara le détail, d acu-t le bilan, menɣir le bilan sportif ssnen-t akk yimdanen, bilan catastrophique aseggas-akini, ilindi d lɛali-t, ilindi d ṣṣeḥ d lɛali-t, deg useggas n 2021 d lɛali-t. Teẓram amek i tfuk la JSK taggara n tilɣuɣa. Ma d aseggas-akini, le bilan diri-t, le bilan useggas-akini, il est catastrophique. La JSK attan deg umkan wis 15, lmeɛna-s relégable, lmeɛna-s ad tṣubb d akessar, c'est un danger. Ma teqqim akka deg uḥric wis sin. Donc, le bilan n 2021, ad d-nini, donc, deg useggas llan les trimestres, rebɛa les trimestres, nezmer ad d-nini belli tlata les trimestres de la direction n, amek i s-qqaren, n Crif Mellal i tt-isselḥan, un peu plus. Ma d agguren ineggura, yesselḥa-tt Yazid Yarican akked terbaɛt i d-yeddan yid-s, umbeɛd imi xedmen nouveau conseil d'administration. Donc, nnan-d belli qeblen le bilan akini ala yiwen uɛeggal, wakini Crif Mellal, yenna-d ur t-yeqbil ara. Ɣef wayagi, d'ailleurs, ixdem-d umbeɛd une déclaration zdat tɣamsa imi tfuk temlilit, l'Assemblée Générale Ordinaire, rnu-yas l'Assemblée Générale Extraordinaire i d-yernan umbeɛd. Yenna-d ur yeqbil ara le bilan akini, ur yevvuṭ ara ɣef le bilan akini. Mais akken teẓram, ilaq ad teẓrem belli le bilan, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad texdem tkebbanit, une SSPA, takini, c'est lié au code du commerce, anda tikebbaniyin merra ilaq taggara n useggas ad fkent un bilan, surtout les SSPA, ad fkent le bilan akini ɣer le CNRC, au moins le CNRC, plus yeɛni ad sɛunt ula d nutenti di di les archives-nsent, deg wayen i xeddment. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, ɣef le bilan. Wwi-d awal Crif Mellal zdat tɣamsa, i wen-id-nniɣ, xedmeɣ-awen-id une vidéo, wwiɣ-awen-id l'extrait, winat la déclaration-ines. U diɣenni, ad d-nawi, umbeɛd ad t-id-nawi, ad d-nesɛeddi, xas akka newwi-t-id di la chaîne-nneɣ, ad d-nawi diɣenni les déclarations i d-yeffɣen iḍelli deg yiḍ, mbeɛd imi tfuk temlilit s tɣamsa. Llant-d deux vidéos i d-tessufeɣ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel di le canal-nsen, neɣ i la chaîne YouTube n la JSK, anda Yazid Yarican yewwi-d awal i tikkelt nniḍen, d acu weḥd-s, zdat le micro kan n la JSK, donc la communication n la JSK, am netta, am Ǧaɛfer Ayt Mulud, yewwi-d diɣenni awal, ad sen-id-nsel akka ciṭuḥ. Donc, voilà. Ma d, donc, ayen yeɛnan tura l'Assemblée Générale Extraordinaire, tewwi-d akken teẓram ɣef la cession des actions i yesɛa le CSA au profit de Mobilis, bac ad tekcem Mobilis ad tqabel timsal, u ad d-tawi ttawilat en contrepartie, ad d-tekcem, meɛna en contrepartie, ad d-tawi ttawilat issi ara tqabel, ad tbeddel la JSK, u ad tuɣal am ticki c'est une équipe Mobilis, JSK tesɛa Mobilis, Mobilis tesɛa JSK. Donc, voilà amek ara tteddunt tlufa. Bien sûr, les procédures tura ad ɛeṭṭlent, ɛla ḥsab akken nesla, normalement, une fois ayen ixedmen, ayen istenyan, ad taweḍ une copie, bien sûr, ɣer Mobilis. Nutni, di tama-nsen, Mobilis tesɛa diɣen nettat un conseil d'administration, donc d nutni ara d-décidin wa ad kecmen officiellement ɣer terbaɛt n la JSK. Umbeɛd dinna ad tebdu la gestion Mobilis, axaṭer Mobilis, puisque ad d-tawi ttawilat, d nettat ara yuɣalen d amɛellem n la JSK officiellement, ad tuɣal d tamɛellemt Mobilis, ur ẓriɣ ma féminin neɣ masculin ara t-id-nini. Donc, imɛellmen d Mobilis, officiellement la SSPA. Donc, ad uɣalen akkagi, umbeɛd, bien sûr, dinna, la gestion ad d-tuɣal ar ifassen-nsen. Est-ce que tura, est-ce que, amek i s-qqaren, la direction akini ad teqqim ma ifuk useggas, neɣ ad truḥ? D acu i d la tendance, les réactions i d-itteffɣen sya u sya, u diɣenni d acu d lfayda i la JSK, d acu i lfayda n Mobilis? Ad d-nini une appréciation, amek i tt-nwala kan akka, l'observation, la tendance, nwala la tendance, les réseaux qqaren-d ilaq la direction akini ad truḥ s lɛejlan, dès que tella la possibilité, ilaq ad truḥ. La majorité n wid i d-ittawin awal di les réseaux qqaren-d l'administration akini Yazid Yarican ilaq ad teɛjel rrwaḥ, ur tettɣimi ara. Acuɣef? Axaṭer kulci ibeddel, donc ṭṭalaben-d ilaq ad truḥ. Ula d les pages niqal i yettɛawanen, i d-yettawin awal ɣer tama n, i d-yettilin ar tama n la direction actuelle, qqarent-d ilaq ad ruḥen, axaṭer la direction-agi tefcel, axaṭer win ay iwalin le résultat sportif, axaṭer d win i d ṣṣeḥ, d win i d ṣṣeḥ en matière de sport, ilaq, donc, iban, yefḍeḥ, tefḍeḥ ddeɛwa belli la direction-agi ur tezmir ara ad tkemmel. Est-ce que Mobilis ad texdem, ad tawi le risque ad teǧǧ la direction-agi avec risque de, les résultats ad kemmlen deg ubrid-agi? Tinna ur neẓri ara. Ar tura Mobilis di tama-s, tant que ur yelli ara quelque chose d'officiel, di la page-ines ur d-tenni awal. Di le site-ines visitiɣ-t, ur d-tenni awal. D ṣṣeḥ diɣenni légalement, ur tezmir ara ad d-tehder di la page-ines, neɣ thedder-d akk ɣef les actions i tettɛawan, aṭas n leqdicat i tettɛawan Mobilis, au niveau culturel, sportif, nwala, nvisiti-d la page neɣ le site internet même n Mobilis, sɛan un site internet, sɛan une page très active, anda ttjawaben même i les questions n wid i ten-isteqsayen. Aṭas n leḥwayeǧ i xeddmen, mais la JSK ur d-udiren awal fell-as. Xas akkenni, neẓra quand même l'affaire elle est sérieuse, nniɣ-awen-id acuɣef elle est sérieuse, i leɛmer i nesla un sponsor iruḥ-d, un sponsor la JSK, neɣ terbaɛt nniḍen, un sponsor ad iruḥ ad iẓer les joueurs, ad ten-yencourager, et cetera, et cetera. Akken d-yeḍra dagini deg unnar umenzu n novembre, asmi d-iruḥ uselway anemhal amatu, le PDG n Mobilis, ar dagini, donc, yeẓra imyuraren, yehder yid-sen, yencourage-iten. Donc, ulac ccek dagini, temsalt-agini. Tura, c'est des questions de procédure. Est-ce que tɛeṭṭlent neɣ xaṭi? Deg ma ɛejlen deg-s, deg ma imahat ad ibeddel wudem n la direction n la JSK. Yezmer nekkini, nekk ur umineɣ ara la direction akini ad teqqim aṭas ɣef uqerruy n la JSK. Nekk ur tt-umineɣ ara, axaṭer ad d-taweḍ kan Mobilis, ad tesɛu deg winnat. Déjà, imahat akkagi ad yili bdan ttheggin, xeddmen les contacts, wid ara sbedden, ad qablen tilufa, pour, akken qqaren, gouverner, c'est prévoir. C'est-à-dire, à l'avance, ara txedmeḍ tilufa, le moment voulu, hop, ad tessufɣeḍ les cartes-inek i tesɛiḍ deg ufus-ik bac ad lḥunt. Donc, nekk icebba-yi-d Rebbi, dès que ad yili légalement Mobilis ad d-tekcem, ur tettɛeṭṭil ara ad tbeddel la direction. D acu kan, en attendant, ilaq ad tjiri yid-s, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ, les procédures, par exemple, surfet-iyi, un président d netta i yestenyayen, ma yestenyay d netta, il faut, ay ma tella-d la procédure, ad tɛiwed la signature, ad d-yuɣal wayeḍ, ad d-tili une assemblée générale extraordinaire nniḍen, anda le Mobilis étant majoritaire, d netta ad s-yini ad nbeddlet le conseil d'administration. Le conseil d'administration ad d-désigner wid ara yilin, netta akked les actionnaires nniḍen. Zemren ad d-ikkin wiyiḍ, akken xas yesɛa la majorité, ad d-yessikki wiyiḍ bac kul yiwen ad idafeɛ ɣef les intérêts-ines, et c'est normal, c'est mieux la pluralité. D acu kan, Mobilis netta yesɛan awal ẓẓayen daxel le conseil d'administration, akken yebɣu yili lḥal, u diɣen aselway anemhal amatu, le PDG, neɣ le président directeur général, donc, d Mobilis ara t-id-idizinin bac ad ikemmel ar zdat leqdic. Donc, voilà la procédure d takini. Ayama dayen tella-d, une fois tura d-wafqen Mobilis belli ad d-kecmen, ils vont engager une procédure, ad jemɛen les actionnaires une deuxième fois, ad désignin un nouveau conseil d'administration. Nekk icuba-yi-d Rebbi, avec l'impopularité i d-yeḍran i la direction actuelle, xas texdem, ad s-nini, s nneyya-s, bɣan ad xedmen mliḥ, nwan wwin-d les joueurs lɛali, taggara ur teffiɣ ara. Wwin-d les joueurs, xeyyren-d les joueurs, llan wid ixellṣen mliḥ, taggara ziɣ-nni ulac les joueurs-nni, c'est de mauvais chevaux, akken qqaren akkenni, ur ten-srebḥen ara, ur rbiḥen ara fell-asen, xas nneyya d lɛali-tt, mais ur ssawḍen ara, mais un échec, c'est un échec. Tura ttwaliɣ même l'équipe nationale, akken yebɣu Ǧamal Belmadi yesɛa nniya lɛali, yebɣa ad yesserbeḥ Lezzayer, mais un échec, c'est un échec. Ticki tesxeṣreḍ tarbaɛt, texṣer terbaɛt-ik, ça veut dire ur tejjiḍ ara mliḥ, txuṣṣeḍ i kra, ilaq ad tejjeḍ amkan-ik i wayeḍ. C'est comme ça, akka i ttavansint tmura, walit Marikan, timura irebḥen, akken qqaren yimɣaren-nneɣ zik, kini timura irebḥen, timura irebḥen, akka i leḥḥunt, ticki c'est le meilleur ara yesselḥun kra, c'est le meilleur mi ara fken la responsabilité. Donc, voilà d acu ara d-yilin. En attendant, bien sûr, c'est des déclarations, il faut entretenir un peu l'opinion. Nniɣ-awen di les réseaux, les réseaux ṭalaben rrḥil s lɛejla n la direction actuelle. Nutni qqaren-ak, nniɣ-awen, llant des déclarations zdat la presse iḍelli, mais juste après, ssufɣen deux vidéos anda d-yehder Ǧaɛfer Ayt Mulud akked diɣen Yazid Yarican. Yazid Yarican yewwi-d awal, tamezwarut yeṭleb-d ssmaḥ i les supporters, yessefhem-d amek i yeɣleḍ, u yenna-d diɣenni, yenna-d niqal di la conférence de presse, yenna-d yezmer lḥal ad qqimeɣ arma d taggara n la saison, neɣ useggas, si la saison. Ma di la vidéo-yakini, yenna-d dès ilaq ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Ça veut dire, ce n'est plus ad yeqqim arma d la fin de la saison. Est-ce que d acu-t, est-ce que c'est une précision yebɣa ad tt-id-yawi? Ur neẓri ara, tura ad d-ibin ar zdat. Bon, en attendant, tura ad nuɣal, ma tebɣam, ad nezwir imahat deg wayen i d-yenna Crif Mellal. Crif Mellal, netta d yiwen uɛeggal, actionnaire daxel la SSPA, la JSK, yekka-d di l'Assemblée Générale Ordinaire et Extraordinaire. D acu, netta yekker-d contre, c'est le seul i d-yekkren contre, nnan-t-id akkit, u même di lhedra i d-yewwi Ǧaɛfer Ayt Mulud, yewwi-d awal fell-as, anda s-yenna netteddu ar zdat, imahat ad xeẓren amek, est-ce que vraiment d aɛeggal suivant les normes, neɣ xaṭi. Takini, ɛla kulli ḥal, d tamsalt nniḍen, mi yesla-yas awal-akini diɣenni, ça veut dire mazal ad ttkemmilen kra les frictions gar les actionnaires. D acu kan, Crif Mellal yufa-d iman-is weḥd-s deg inejmuɛen-akini i d-yellan iḍelli. D acu imi d-yeffeɣ, yessefhem-d, yewwi-d awal, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Surfet-iyi. Ad nɛiwed ad as-id-teslem d acu i d-yenna Crif Mellal iḍelli imi d-yeffeɣ di les assemblées générales akini. Yewwi-d awal, ad s-id-nsel i Crif Mellal. Surfet-iyi. Ad d-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna. Bilan, كيما قال لك 2021، ومن بعد قال لك on va présenter les comptes تاع 2022، ما عطاوهملناش. أنا personnellement, j'ai pas adopté le bilan 2021. كاين حوايج اللي ما عجبونيش، puisque cette nouvelle direction من نهار جات septembre, من septembre ل décembre ما جابوش دراهم. قال لك نجيبو un chèque à blanc، نجيبو، ما جابو حتى حاجة. أنا j'ai pas adopté ce bilan. J'étais contre ce bilan. ومن بعد داروا une AGEX, j'ai pas reçu de convocation تاع l'AGEX. L'ordre du jour par rapport à l'intégration de Mobilis, أنا قلت ونعاودها. فهمت؟ Je suis pas contre la société Mobilis. Mais اليوم كاين un litige. كاين un litige، كاين في ال commercial، كاين في ال pénal entre le CSA وأنا. Parce que j'ai remis en cause les actions du CSA. اليوم CSA, il détient 94% des actions par rapport au terrain des domaines. اليوم les domaines لازم يعرفوا، لازم يتدخلوا parce que le terrain قال لك في الآخر في ال cahier de charges يكون un changement تاع la vocation du terrain, il sera automatiquement annulé par واسمو، par les domaines، كيما يقول لك le changement de vocation. هما en 2012، عندي le PV تاع l'Assemblée en 2012، دخلوا التيران هذا en nature، التيران اللي كان يسوى 2 milliards 700، داروه 69 مليار. هذا هو le problème كاع تاع la JSK اليوم. واليوم انا je conteste واسمو les actions du CSA. ونهار داروا ال PV تاع l'Assemblée وين دخلوه comme apport en nature تاع 69 مليار، le notaire qui a recensé، le notaire اللي تسجل les actions هذه، ال notaire عطاو له le cahier، كيما يقول، le livret foncier، le livret foncier au nom de la CSPA JSK، ما عطاولوش le cahier de charges. كي رحت لعندو قال لك le commissaire aux apports، monsieur عاشور بلعيد، يدير الوقت هذاك l'estimation اللي طلع، يعني التيران بين 2 مليار 700 ل 69 مليار في ظرف 3 شهور، فهمت؟ ما عطالهمش les documents qui est livré pour le notaire، ما عطالهمش le cahier de charges. C'est pour cela qu'il a enregistré الاخر les actions. شغل كاين تحايل. واليوم je conteste، انا بلغت les domaines، بلغت le CSA، انا un conflit، بلغت حتى موبيليس بلغته. اليوم لازم la JSK نديروها sur de bonnes bases، لازم نعاودوا نقيموا les actions تاع le terrain هذاك. التيران هذاك ماشي كي تقول موبيليس، كي تقول موبيليس، ça veut dire موبيليس شركة وطنية تجي ترمي دراهم، تخلص 69 ولا 70 مليار le CSA باش اليوم le terrain il vaut pas، ما كاش، parce que le terrain الوقت هذاك قال لك باش يتبنى برك le siège social et les annexes. كيفاش اليوم les domaines ما تدخلوش؟ هذا هو تبديد المال العام. لازم اليوم le président تاع la République لازم يتدخل، يتدخل. Y a un grand problème في la JSK، un problème d'hommes. نولوا la gestion تاع la direction اللي جاو من قبلي، c'est la catastrophique. انا j'ai insisté، je les ai invités à démissionner plus. اليوم j'ai fait pression sur eux باش يديميسيونيو، ما حبوش يديميسيونيو. قال لك dans 10 jours يجينا موبيليس. Dans 10 jours, Mobilis il va leur recruter des grands joueurs. Comme d'habitude, le problème تاع la JSK, il n'est pas réglé. فهمت؟ Il n'est pas réglé. وتبقى هكا. أنا je suis contre، je suis contre حاجة اللي ما تبناش على الصح. فهمت؟ والحمد لله، درت des actions en justice. Le temps, je sais que ça va prendre un peu de temps, mais le temps كيما toujours يعطيني الحق. Parce que نهار جاو هاد la direction قلت رايحين نوصلوها وين وصلت دوك la JSK. Je dénonce cette direction, le mal de cette direction. Parce que هذو ما حبوش l'intérêt de la JSK. اليوم la JSK راهي في يد تاع les incompétents. Sur tous les domaines, sur le plan financier, sur le plan juridique, sur le plan administratif, c'est la catastrophe totale. ونتحداو. يا قالوا لك درنا l'audit، يخرجوا لكم l'audit باش الناس تعرف. لازم الناس، le public تاع la JSK لازم يعرف الحقيقة. يتخباو غير مور الاخر l'audit chaque fois. دوك موبيليس، موبيليس هذه تجيب هكا، عندها les juristes تاعها، عندها une administration، عملت لهم كاع، حبوا كاع c'est des demandeurs d'emploi. Ils veulent pas régler le problème تاع la JSK. Le problème تاع la JSK, c'est le club amateur, c'est le terrain. Monsieur Mellal, vous avez rejeté le bilan 2021. Eh, je l'ai rejeté. Mais jusqu'à septembre 2021, vous étiez, jusqu'à septembre 2021, vous étiez à la tête de ce club. Eh, justement, je l'ai rejeté, là, je l'ai rejeté. اليوم في ال bilan مخصوصين دراهم. حنايا في la saison كي بين septembre و décembre عندنا une recette، des recettes يدخلوا لنا à peu près 10 à 12 مليار. اليوم ما كاش، كاين جابوا لنا 380 مليون حبونا يحكموا JSK. كاين 380 مليون سنتيم جابوهم. كيفاش انا نفوتي على ال bilan كيما هذا؟ انا نتمسخر ولا كيف؟ واه ال chèque à blanc هذا، واه le chèque à blanc. قلت لهم انا اليوم le message اللي جوزتهم اليوم، قلت لهم le public a demandé votre départ. ما نكونش انا، ما نوليش انا، يولي اللي يحب لي واحد اخر. ما حبوش، ils veulent pas, ils veulent continuer. وفي الاخر هذه في la mauvaise gestion. Voilà, teslam-d d acu i d-yenna Crif Mellal. Mazal-it, ɛla kulli ḥal, iṭalab leḥquq-is, amek i yettwali netta. Netta, ɛla ḥsab akken d-nefhem, yenna-d le CSA, am akken ur tesɛi ara lḥeqq, le club sportif amateur, am akken ur yesɛi ara lḥeqq ad yesɛu la majorité, ad yesɛu le 94 neɣ acḥal pour cent d'actions di le club. Donc, yenna-d d waki i d aɣbel, U diɣenni, acuɣef CSA yesɛa les actions annect-nni di la SSPA, alors que le terrain-nni diɣenni yella yeswa 2 imelyaren u 700, yuɣal ar 69 imelyaren. C'est une valorisation, neɣ une revalorisation, ur neẓri ara d acu i d lmeɛna-s takini. Mais la situation, lḥaqiqa, temsalt akini, le terrain, asmi xedmen en 2010, asmi xedmen les SSPA yakini, donc kul yiwen yekka-d s ttawil, kul yiwen wa yewwi-d 30 melyan, wa 50 melyan, wa 100 melyun, wa 200 melyun. Donc la valeur n yimir, deg idrimen diɣenni, tettbeddil. Tettbeddil avec le temps, bien sûr, ça peut évoluer. Ad d-smektiɣ kan, amek i s-qqaren, ɣef le terrain akini, de promoteur immobilier yellan, il est membre d'ailleurs de actionnaire la JSK, yenna-t-id, yenna-d belli yezmer le terrain-agi ad yeswu kter n wayakini, kter n 69 milliards. Acuɣef? Yezga-d deg umkan très convoité, très commercial. D acu l'évolution tura, asmi t-id-tewwi la JSK, yers-d bac ad xedmen le siège. Fkan-as-t, affecté pour faire un siège akked wayen yettabaɛen i tuḥwaǧ terbaɛt la JSK. Mais l'évolution n terrain, akken yebɣu yili lḥal, neẓra d acu iḍerrun nekni ɣur-neɣ, il y a beaucoup de privés, fkan-asen les terrains i lḥaǧa, umbeɛd rran-t ar wayeḍ, axaṭer tbeddel teswiɛt, yezmer lḥal mačči pour défendre akka i wen-id-qqareɣ, mais d lwaqiɛ, steqsiwt, steqsiwt ad tafem aṭas n wid yewwin les terrains bac ad xedmen un projet akka. Taggara, avec le temps, iban-d le projet-nni d ayen yeɣli, ɛawden xedmen ayen nniḍen. Il y a des exemples, même dakini i Tizi Wezzu, neẓra-ten. Donc, est-ce que ayakini, les domaines ad tagwi? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, yezmer lḥal ad tagwi, akken, donc, ad tagwi ad t-id-récupérer. Est-ce que ça peut se faire? Ur neẓri ara. Wakini, lmuhim, tamsalt-akini ad telḥu ar zdat. Ẓriɣ kan yiwet lḥaǧa. Le terrain dihina, anda d-yeṣbeḥ, akked le terrain-nni akkit yellan dinna, les environs-nni, ils sont très convoités. Personnellement, walaɣ une maquette, xedmen-tt aṭas uya, waḥed acḥal ad d-iniɣ, les années 2000, dans le cadre de l'activité-inu comme journaliste, walaɣ la maquette-akini deg umkan-nni, belli bɣan ad d-ssalin une grande tour deg umkan-nni. Est-ce que il est concerné le terrain-nni la JSK, yeqqel n la JSK neɣ xaṭi? Ur ẓriɣ ara. Mi ẓriɣ kan une grande tour dinna, cfiɣ kan le détail, la maquette-nni, c'est que abrid ara d-ittruḥun, ara d-ikecmen ar Tizi Wezzu, ad d-isɛedday seddaw la tour-nni. Donc, le terrain, il est convoité, yesɛa lqima tameqqrant. Est-ce que mbeɛd azekka, la JSK neɣ le propriétaire, ama privé, ama d Mobilis, ad ṭelben ad as-beddlen la nature, neɣ ad t-zzenzen, neɣ ur ẓriɣ ara. Takini, ar zdat ara d-ibin ma yella yezmer ad d-yeḍru wayakini neɣ xaṭi. Donc, voilà d acu ara d-nini. Neẓra kan, sslam a Sidi Crif Mellal, il demandait même l'intervention du président de la République, u yeṭṭalab belli la direction akini ad tdémissionner. Voilà d acu ara d-nini ɣef l'intervention akini n Crif Mellal. Tura ad nɛeddi d acu i d-yewwi Yazid Yarican iḍelli, mbeɛd kan imi d-tella la conférence de presse-nni, yewwi-d awal zdat tɣamsa, ad s-id-nsel xas ṣṣut i d-tessufeɣ la JSK di la chaîne YouTube-ines, ur yecbiḥ ara mliḥ, mais ad s-id-nsel quand même, ad nẓer, j'espère ad s-id-teslem u ad s-id-tfehmem, ṣṣut diri cwiya. La JO d'aujourd'hui, على كل حال, elle s'est déroulée dans de bonnes conditions. C'était l'adoption du bilan 2021. Il a été signé par la majorité. Il n'y a qu'une seule personne qui n'a pas validé. Le bilan 2021, comme vous savez tous, la nouvelle direction est venue la mi du mois de septembre. Donc on a travaillé que 3 mois. Donc tout s'est bien passé, approbation du bilan 2021. Ce qui concerne l'AJEX, l'AJEX, c'était la venue de Mobilis. Il y avait tous les actionnaires qui ont approuvé aussi, sauf la même personne qui a refusé. Non, il faut que les supporters sachent que du côté de la JSK, c'est bon, on a un PV à rendre à ATM Mobilis au plus tard le jeudi matin. Ils vont provoquer de leur côté une AJEX. Et إن شاء الله, on va finaliser dans peu de temps, donc dans maximum une quinzaine de jours, une vingtaine de jours au grand max, l'opération soit complète. Le bilan que je vais faire, premièrement, je vais demander pardon aux supporters, à nos chers supporters, parce qu'une situation pareille, il faut qu'ils sachent, mais peut-être que je dors pas, je dors pas, je dors pas la nuit. Moi, quand je suis venu, je voulais faire une équipe. On est derrière, الحمد لله, on a eu la deuxième place, on a eu une participation à la Champions League. On a gardé toute l'ossature de l'équipe de l'année dernière. Cette année, je voulais renforcer avec des éléments, vraiment des joueurs qui peuvent apporter un plus. Malheureusement, peut-être que le début de championnat qui n'était pas en notre faveur. Ensuite, c'est un cumul. Bah, peut-être que j'ai été trahi par certains joueurs que je faisais confiance. Je demande pardon, mais je suis confiant pour l'avenir de l'équipe. Maintenant, ce qui est fait est fait. Le passé, il reste du passé. La phase aller, elle est terminée, donc مازال une phase retour. Il reste 45 points à jouer. Donc il reste aussi une compétition de Champions League à participer, une Coupe d'Algérie. Donc, إن شاء الله, on va faire le maximum. إن شاء الله, إن شاء الله, الغلطات اللي درتهم ما نزيدش نديرهم. Je reconnais que je suis le premier responsable de cet échec. Mais ماشي من قلبي, je voulais faire quelque chose de bien le club هذايا. Mais sincèrement, je suis confiant. Il y a une période نتاع mercato qu'on doit recruter d'autres joueurs, إن شاء الله, qui vont apporter un plus à l'équipe. Les joueurs هذوما اللي رايحين نريكروتيوهم, je vais prendre tout mon temps باش ما نديرش الغلطات اللي فاتوا، اللي نظن باللي لحقونا لهاد الدرجة هذه. فهمت beaucoup de choses، فهمت باللي malgré يكون عندك فريق بلا اسماوات يكون عندك فريق. Phase retour هذه، في la période هذه، il faut être vraiment très très prudent. Il faut prendre كاع le temps. Maintenant, on est en train d'étudier les libérés. Jusqu'à présent, on a libéré que deux joueurs, en l'occurrence Chemseddine Hadari, Zakaria Mansouri. La liste, elle est encore ouverte et on peut aller jusqu'à six à sept joueurs. Donc, on va libérer certains joueurs. Wa ncallah, on a le droit de ramener trois joueurs, mais par contre, on a formulé une demande auprès de la fédération pour une dérogation de remplacement d'une quatrième licence par rapport à notre joueur Hamza. Donc, ncallah, on va bien étudier le recrutement. Je vais prendre tout mon temps pour apporter, ncallah, pour recruter, ncallah, trois ou quatre joueurs, ncallah, اللي ils vont donner sincèrement un plus à l'équipe هذه. Malgré que je sais, je suis confiant بلي عندنا une équipe, malheureusement, ما مشاتش. Mais ncallah, avec le renforcement des trois joueurs هذوما, avec, on va faire, ncallah, une préparation, donc un stage probablement en Turquie, du 10 au 25 ou du 10 au 27. Donc on est en train de le programmer. Ncallah, on va faire le maximum de travailler et de mettre la main dans la main et de ne pas commettre les erreurs du passé. Ncallah, je demande une autre fois pardon aux supporters. C'était plus fort que moi, Allah ghalib. Mais نوعد les supporters بلي la JSK revient, ncallah, en force. Mais la JSK, c'est un grand club. Il y a des joueurs qui n'ont pas mérité de porter le maillot de ce prestigieux club. Ncallah, je vais pas commettre les mêmes erreurs. Ncallah, la JSK revient. On a هاد la période تاع le mercato qui va durer, ncallah, حتى la fin du mois de janvier. Donc on a tout le temps à recruter des joueurs qui peuvent apporter un plus, de faire un stage, de travailler dans la sérénité, d'être présent moi-même. Parce que, sincèrement, كاين أمورات اللي ما نقدرش نتحدث عليهم درك يعطيك، mais ncallah, la JSK reviendra, ncallah, en force. Oui, en tous les cas, on a une liste. Même le coach Hamdi a donné sa liste et on est en train d'étudier هاد les profils هادوما. Mais j'aimerais bien, de mon côté, de prendre tout mon temps pour ne pas commettre des erreurs et ramener des joueurs, ncallah, qui peuvent aider la JSK, des joueurs اللي ماشي يكون غير يعرف يلعب بالبالون، ماشي يكون برك un bon joueur، يكون un bon joueur في رجليه ويكون un bon joueur لهنايا. وان شاء الله، je promets aux supporters، بإذن الله، la JSK reviendra ان شاء الله. Pardon, supporters. سيني على كل حال وسير pour aider le club هادي. Je suis un supporter de ce club. J'attends rien de la présidence de la JSK, bien au contraire. Moi, j'ai appris à une société, مثلا une société, مثلا une société nationale à Doha. Je suis prêt à partir dès demain. ما لو كان أساس mobilisé إن شاء الله avec un autre président, je vais quitter le club. وما نتمنى غير le bien le club هذايا. نخدم سنية، نخدم شغل، j'ai donné à fond. Peut-être que je me suis trompé, c'est vrai, sur certains trucs, mais إن شاء الله, je vais continuer à travailler حتى le club هذا يعاود يولي كيما كان إن شاء الله. Voilà, slam a sidi Yazid Yarichène, yenna-d ma yella Mobilis azekka ad d-tekcem, tebɣa ad d-tawi aselway ajdid, ifuk s wawal akini, ad d-tawi aselway ajdid, nekkini ad ruḥeɣ, il n'y a aucun problème. Voilà, mais en même temps, yenna-d belli pour les joueurs ad d-recruter, yenna-d il va prendre tout son temps bac ad d-recruter lweqt-igi. Ha, takini ilaq ad nerr lwelha-ines, lweqt yettazzal, ha, le temps presse, ilaq, il fallait cibler, mačči am midas akini, le mercato hivernal yetteddu-d, normalement, cehrayen uqbel, ad tebduḍ, ad tettazzaleḍ, ad txeẓreḍ anwa ara d-tawiḍ, Tura, imi ara yebdu le mercato, tura c'est trop tard, tura c'est les négociations, il faut ad d-tawiḍ, yella cibliḍ, teẓriḍ wara d-tawiḍ, donc ad ten-id-tawiḍ. Mais nekkni nenna-t-id akkagi, c'est une petite critique, dans l'espoir que le mercato hivernal réussisse i la JSK. Voilà. Tura nɛeddi-t ɣer Ǧaɛfar Ayt Mulud, ula d netta yuɣal-d, yewwi-d awal, ad d-rreɣ kan snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, hedreɣ-awen-id zgelli ɣef promoteur immobilier, wakini d Malik Azlaf. Malik Azlaf, il est actionnaire di la JSK, donc yessen tamsalt n terrain-akini, yessefhem-it-id yiwen ubrid, yiwet la chaîne TQ5 di le Canada, yekka-d di yiwet n tedwilt, cfiɣ-as am ass-akini, yenna-d le terrain-akini n CSA yeswa kter n wayen i s-fkan lqima tura. Yenna-d yeswa, yezmer ad yeswu alamma d 120 melyar d asawen. Akka, ma ur ɣliṭeɣ ara, icebba-d Rebbi, yenna-t-id akkagi, yenna-d il peut coûter peut-être kter n wayen yesɛa n ssuma tura, 69 milliards, akken i s-seǧǧlen deg winnat di les statuts n la JSK. Donc, taki d tamezwarut ɣef wayen yeɛnan le terrain-agi n CSA, anwa i t-id-yennan, nniɣ-awen-id zgelli d aɛeggal kan, ur wen-id-nniɣ ara isem-is, Malik Azlaf i t-id-yennan, yiwet l'émission i d-texdem TQ5. U tura, ma nuɣal-d ɣer terbaɛt n la JSK, ad awin aṭas n wussan, kter n ccher, axaṭer ad yili le championnat africain des nations, le CHAN, akka i s-qqaren. Ad yebdu, icebba-d Rebbi, ass n 13 yennayer, le 13 janvier, alamma d 18 furar. Donc, pendant la période-akini, c'est une période ur zmiren ara, ur d-yettili ara le championnat, donc ad iṭewwel. Ɣef wayakini, c'est l'occasion pour la JSK bac ad theggi iman-is mliḥ, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Yazid Yarican, imahat ad yili un stage di la Turquie, bac tarbaɛt ad d-tuɣal ad teǧhid mliḥ par rapport ar wayen d-yennan di, i d-yellan deg uḥric amenzu n tilɣuɣa. Donc voilà, tura ad nɛeddi justement ɣer Ǧaɛfar Ayt Mulud, président du CSA et en même temps membre du conseil d'administration de la SSPA JSK. Ad s-id-nsel ula d netta d acu i d-yenna. Yazid Yarican, i l'intervention-ines azal n 9 dqayeq, ma d Ǧaɛfar Ayt Mulud, ad s-id-teslem waḥed 6 dqayeq d uzgen, 6 dqayeq d nnefs. Ma tebɣam ad as-id-teslem d acu i d-yenna Ǧaɛfar Ayt Mulud, asawaḍ ɣur-s. Berra n tmurt. Ben, ass-agi, am akken twalam, ḥeḍrent-d snat les assemblées, yiwet l'assemblée générale ordinaire, akka, il y a eu l'adoption des bilans, le bilan de l'année 2021. Am akken teẓram, donc, la saison 2021, la nouvelle direction, elle a pris les rênes à partir du 15 septembre. Donc, ils ont eu à gérer les trois derniers mois, octobre, novembre, décembre. Xas ulamma, yeɛni, donc, le plus important, donc, il y a eu l'adoption du bilan, donc, à la majorité, c'est-à-dire tout le monde était d'accord, à l'exception d'une seule personne. Donc, umbeɛd, teḍra-d la JECS, la cession des actions du CSA au profit de l'ATM Mobilis. Donc, nessefhem-asen-d amek armi d-newweḍ ass-agi, i wakken ad nexdem la JECS de cession d'actions. Yeɛni, nenna-asen-d belli yeḍra-d snat temliliyin gar imḍebbren n terbaɛt n waddal, iḥfaḍen la JSK akked la TA Mobilis. Donc, ḍrant snat temliliyin, aga i nesla i usleɣmay Mobilis, Mass Cewqi, akked daɣen ula d nekkni slan-aɣ-d, slan-d iɣeblan-nneɣ, acu nettwali, amek i ttwalin tamuɣli-nsen ar zdat i terbaɛt-agi la JSK. Donc, c'est une entreprise, am akken i sen-d-nniɣ deg unejmaɛ-agi, belli qui voit grand pour la JSK. Donc, nettat déjà tebɣa ad timɣur di Tefriqt. Inchallah, même la JSK ad timɣur yid-s. Donc, c'est deux entités qui sont complémentaires de par le passé de la JSK avec tous les titres n tesɛa akk. Et bien sûr, avec la grandeur de Mobilis, la JSK ne sera que grande, inchallah. Donc, bac ad yeḍru wannect-agi, teḍra timlilit gar yakk les membres de l'Assemblée Générale du CSA, donc teḍra-d une AGEX du CSA, anga yakk les membres-nni, ils étaient d'accord pour la cession des actions au profit de la TA Mobilis, donc, soit c'est le cadre, avec le PV-nni, PV de l'Assemblée, donc, newwi-t-id ar le conseil d'administration de la SSPA, anga nexdem une résolution qu'on devait présenter à l'Assemblée Générale de la SSPA pour donner son avis sur la cession d'actions du CSA au profit de la TA Mobilis. Donc, daɣen, yakk les actionnaires, ils étaient d'accord, à l'exception donc de la même personne qui était contre. Donc, la venue de Mobilis d lḥaǧa yelhan, u Mobilis ur tettruḥu ara pour un projet sportif kan, ad truḥ pour un projet, inchallah, ay yesferḥen yakk tamnaḍt-agi n tmurt, tamnaḍt-agi-nneɣ. Mobilis, elle est porteuse de projets, de grands projets, mačči kan projet sportif, projet balak même socio-économique, qui va permettre, inchallah, pourquoi pas la création d'emplois, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas, ad d-tawi tamussni-ines, la gestion-ines, ad d-tawi des compétences-ines, akka. Donc, la JSK, elle sera entre de bonnes mains. Et bien sûr, daɣen, Mobilis ad truḥ i wakken ad tesfeḍ yakk les dettes i tesɛa terbaɛt la JSK, u les dettes, donc, am akken teẓram aṭas meqqrit, mačči d ayen i yezmer un actionnaire, neɣ, entre guillemets, des investisseurs-agi, u nwala-ten déjà les investisseurs-agi, déjà si lweqt n Muḥ Crif, ad t-yerḥem Rebbi, nwala acu, amek i ttɛawanen tarbaɛt la JSK. Donc, tura, je pense que la JSK elle est entre de bonnes mains. Tagnit-agi, on ne devait pas la rater. Donc, encore, je remercie toutes les personnes qui ont contribué pour que Mobilis vienne à la JSK. Mačči d ayen isehlen. Mobilis, donc, c'est une entreprise, c'est une grande entreprise, et yesɛa aṭas les projets anga nniḍen. Donc, nekkni nessaram daɣen ad texdem les projets de la région-nneɣ. Mobilis, c'est une entreprise qui voit grand, et déjà, au niveau du continent, inchallah. Et l'équipe la JSK, elle est grande, c'est une équipe, yeɛni, qui a un passé meqqer, donc, tezmer, en parallèle avec Mobilis. Donc, ça sera une relation gagnant-gagnant, inchallah. Dagi, nekkni nessaram. Donc, nekkni, am akken nweɛd les supporters-nneɣ belli ad yili wejdid, ad d-truḥ Mobilis. D ayen i yettuɣal, wagi d lebɣi, d le souhait de la majorité, je dirais de la grande majorité des supporters de la JSK. U lḥemdullah, ass-agi newweḍ ar lebɣi des supporters-nneɣ, newweḍ, inchallah, yeɛni, malgré que la JSK traverse une période difficile de résultats, tura, c'est pas la peine ad nekcem dans les détails, xaṭer mi ara hedreɣ ur d-yewwi ara lḥal akken ad hedreɣ en tant que technicien f leḥwayeǧ i yexḍan, zemreɣ ad hedreɣ en tant que supporter, c'est vrai, ula d nekkni ur neggan ara, c'est-à-dire ur nefriḥ ara s yigennaḍ-agi n terbaɛt la JSK, mais inchallah avec la trêve-agi, avec le mercato-agi, imḍebbren n terbaɛt la JSK ad xedmen mliḥ, ɣef yimyuraren ad d-awin, akka abrid nniḍen, ilaq ad ẓren belli amyurar ad d-iruḥen i terbaɛt la JSK, la JSK meqqret fell-as, meqqret akk fell-aneɣ, ilaq ma amyurar ad d-iruḥen, ad d-yawi un plus. Oui, inchallah, nessaram ad d-awin imyuraren igerrzen, ɛla ḥsab ayen ixuṣṣen, ayen ay iwali, yella wayen isleɣmayen-agi n terbaɛt la JSK, i yeẓran. Et donc, ncallah, ad ruḥen i wakken ad d-fken un plus i terbaɛt la JSK. Voilà, teslem-d i Ǧaɛfar Ayt Mulud, anda i d-yenna tamezwarut Mobilis voit grand, tettwali lḥaǧa timeqqranin, ladɣa di tmura n Tefriqt, ɣef wayakini le choix n la JSK, yenna-d, il faut pas le rater, d ayen lɛali ara d-yawin i la JSK. Yenna-d, iɛawed-it-id plusieurs fois, la JSK sera entre de bonnes mains, yenna-d entre de bonnes mains, mazal, mais ça viendra, ncallah. Yenna-d akkit le processus amek i d-yeḍra, tamezwarut le CSA i yennejmaɛen, wufqen iɛeggalen n CSA, s winna ssutren le conseil d'administration n la JSK bac ad tejmeɛ la SSPA. I mbeɛd, yella-d la cession akini d'action, qeblen la cession akini d'action. Tura, c'est une, d tamsalt deg ufus n Mobilis bac ad d-tekcem la JSK. Yenna-d, c'est une complémentarité gar la JSK akked Mobilis. La JSK tesɛa isem meqqren déjà di Tefriqt tettwassen. Mobilis tettwali tesɛa lfayda s la JSK ad tekcem ɣer tmura n Tefriqt. Donc, voilà d acu ara d-nini tamsalt-akini. Tura nerju akka kra n wussan ad d-ibin amek ara d-yeḍru, ayen d-yerran kan lwelha neɣ ifi ttinsistin les supporters, bɣan ad ẓren est-ce que la direction akini ad teqqim neɣ ad tkemmel leqdic-is, xas truḥ-d Mobilis. Nekkini ur umineɣ ara Mobilis ad d-tekcem, wa ad teǧǧ la direction akini, xaṭer la direction akini, akken yebɣu, nniɣ-awen-id xas sɛan nniya lɛali bac ad texdem une grande équipe, tewwi-d les joueurs sya u sya, tenwa-ten, nwan-ten, c'est surtout Yazid Yarichane, d netta apparemment i d-yettrekrutin. Donc, nniya telha bac ad d-ssalin une équipe tameqqrant. Ma tecfam, iruḥ-d Ziani, aṭas, encadren mliḥ, mliḥ tarbaɛt, mais malheureusement, sur le terrain, ça ne va pas. Ur telḥa ara akken ilaq. Donc, c'est un échec. Ma yella l'échec-agi yella, ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ avec la même équipe i ixedmen l'échec-akini. Ur umineɣ ara Mobilis ad teqbel ayakini. Donc, ad tefk lweqt, il faut être réaliste, diɣenni, nniɣ-awen même la signature, les documents, tura ad as-nini le compte bancaire il est bloqué, ulac d acu ara yestenyi Yazid Yarichane, imi le compte bancaire il est bloqué. Mais llan les documents nniḍen, les déplacements, ma yella, par exemple, les déplacements sya u sya, aṭas n leḥwayeǧ anda il faut la signature d'un président. Donc il faut du temps, même ara d-iruḥ un autre président, ilaq-as lweqt pour formaliser, akken teẓram, ilaq ad ɛiwden les statuts, les statuts-nni ad ten-fken ar, winat, amek i s-qqaren, le registre de commerce, il faut attendre le registre de commerce ad ten-ivalider, umbeɛd ad d-teffeɣ, umbeɛd teẓram, njerreb s temsalt n rrwaḥ-nni n Crif Mellal, njerreb akkit les procédures, amek i d-llant. Donc, ɣef wayakini, ça prend du temps. La procédure, d ṣṣeḥ, yuder-d zgelli awal Crif Mellal, yenna-d, fkan-aɣ-id l'invitation iḍelli i wass-akini, l'assemblée générale. Normalement, il y a des délais. C'est vrai, est-ce que tura ma tekcem akk temsal la justice, la justice tezmer ad tanuli, hein, kra n leḥwayeǧ, rien que la procédure, mais surtout ayen tt-yeɛnan la justice, hein, mais ticki akka, au plan administratif, est-ce que ulac fell-as neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Donc, normalement, convoquer une assemblée générale, nettwali les associations, nekkini ɛeddaɣ président d'une association villageoise, Bac ad convoquiḍ l'assemblée générale, ilaq-ak ccher à l'avance ara d-convoquiḍ les membres de l'assemblée générale, ad sen-tefkeḍ l'ordre du jour, wa sen-tefkeḍ lmuɛed anda, wa d-iruḥ un huissier de justice, ad yeḥḍer, et ainsi de suite. C'est des procédures de lqanun i tent-id-yennan akkagi. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Voilà, icba-d Rebbi nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt, d aya kan ad wen-id-iniɣ. Ass-akini, y a pas grand chose nniḍen, menɣir akkagi, awal-akini i d-yewwi Crif Mellal, nniɣ-as ad t-id-npartaji, ad t-id-nawi. Ur ẓriɣ ara ulac wi d-issawlen. Teɛyam akkit, neɛya akkit, ẓriɣ kan aṭas n wid i yi-d-issawalen, iqerḥ-iten lḥal, lḥala i ɣur tewweḍ la JSK. Fehmeɣ-ten. Llan wid diɣenni i d-ikecmen ɣur-neɣ, ttawin-d yir awal, ayen akkit nekkni, nekk ur t-qebbleɣ ara di leqdic i xeddmeɣ, ilaq ad fehmen wid i d-ikeččmen ma yella le respect gar-aneɣ d lɛali, ur ttɣimiɣ ara d yiwen ur yi-ttrespekti ara, ur t-ttrespektiɣ ara. C'est comme ça. Nettwali d acu i d-iḍerrun berra, ur t-nerni ara dans une émission pareille. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.